Mam sukon na chona jota khapan market sin ta ho bohu sono sing sawi mano abosuk jora thaniyalte kathano bunairo romjayako abata mag romjaya dong sing obidin bisin sing tru silajai noro pulang sin pahin jona di kathar bai thaniyal bujak mani thititei khlaiei tini bai jardin ngi chawha phiaba je borok no bunairo abo khono police bai romjayako sing tebo khnai mangha para bisini koktmarok tam hingke abo sin tiprasa amjayaka amti salayo ke okhano bini bolla param borok dusimana musingya abo magi saita parao saitolayo norni bagai sini parao tabo bui hamia nokha sin parano bui dunam khlai tokha abo haini param se bo tabo goma salai tolayo te sing tebo khnai manka bumung rok manka khorni khortam bumung tabo manka ne bumung siman thongkai tabo tangi romjaya sing nugui mano jepro thaniyal ni family ni bisingte sidai thanewo affair khlaijago afro je sidai thanani police rok phai investigation khlaibai phaikya afro police sama tongo usi aroni second usi sing bumung manka already no haipano tabo publish khlaiyako eba tabo romjaya khonai nge tabo sumungko orosi tai tamri na singui tong noro bumung simanka sawi manka tamoni bagai na singui tong tamoni bagai sidai thanaro kaham khlaiei bongni je khlaina nango aro oboromoti nainanya nung investigation khlaiei report manka nung PO report siman khlai tangi rom yang tong yang thaniyal deborma tina thinyo khana thinyo kun thikrei bini ego heartbeat kun puro 100 kun puro 20 kun puro 2 abo haigi tong bufro thinyo saimia jepro thaniyal thiyakai ta buno kungboro tension kanai sawi siman tong khangkai tambagi rom yang tong sunugui mano o kutung no je asram bariwo BJP bai tipramo tan bising wala mani bulai mani tinyo kai tipramo thani khorni khorgamno romi pekha police khoi police nge tini tambagi asik thititei khibujama khatangi romaya abase kono question nge singte oro khlaimanka sonjoni logi thangai sebro amtingo tar sonjoni kokbo sing naine kha kangbai chathroi analyze khlaiei je bini kogo bini thaniwo hujak kaisa koktmato abo hingke bini phone logi thamani phone borok kalai bo saimei ansau ngete kesa hingkai je thaniyal bai kathana bunairo bahai khai sawi manka thaniyal bai kathar puja bai malanya phayo ni kathar bai thaniyal to puja malai phayon saya baike saiman thaka bini yongsong je abulai pur sanai yong hinjangnai borok baike saimanka kathar bai thaniyal puja malaya phayonai tiraja kamio to puja simia buri te kmungma sikli tongi mano ei ors kasa kok khujak hingkai sonjonyo bo kaham khlaiei sidai thanarok investigation khainango singna nango je akok huiton mani abo tamo tamagi bo srai ke saya ingya khai boda dagi ho eba bo sekang manjagi ja khari ja thaniyal chok manjak khana abo ungi mano ta thaniyal bai kathano jodi sonjo sekang manjak khana bo kol khai saimano no khari abo hene tambagi saya tamagi din phone borok klai tong abo tabuk ang simia kebangma social media o singmung sonjoi tambai kok huitoni au kubinyo abo wan chugui ne kha analyze khani kha abo kok huijak kahanyo tamun bagai kathar bai thaniyal jim bujana ha tini sonjoi ke tangi yokha sonjoi bujai malai thama kathar bai thaniyal ke tangi bujana ha tabo khono srai nyakho arni koktuma nge sing obono social media bisini singlugi mango truk khlai para bisini tai salaimaro tai bolgathar amchani borobo salaimar sing khnai mangka boro sini tongkha sing post nukha je thaniyal ni family ni bukhak kaisa post nukha sing bumung manka sawi manka singno subade nei abono karigo Dongor TV ni bukhak sing saimaka srai de Dongor TV ni anchor
Jini dar Jacob bo serai saka sung bung manka police to inform khakya police kai ta magar rom yang to eba kuno political party bai lingjak amti roda abota na thun police boy jespan thun je bunai bor ram gadi nakai sakai ba bongni sawo ke ba bong phiodi la so tabos puila kai rombu singna nangu haine phioi to ni khakai amo tinia khanaya abo ungri thanai posa borkono amagina abar tangkun kesang itu dinise sidai thana rejago sidayo je sidai thana bisyo klanjai nini Mohanpur Borkathal Tomakare Yasrai bebangot naikola baise rejago jotono kesang khanya boy sidago ke tini tamagai sidai thana kai rom yang to abono kebuma borong sumu angkat khlayo sidai thana police kesang romban hnai ang pujitongo borok kesang khlaye je bongni law ni bisinti romban hnai friends norobo subadi thaniel lukhungo rang pisa chubai mai phano kok bai phan bai kebungma phajdi chubai mano joto borok rang chubai maya hamjamung bai ganau tong bai lokriam bai chuban nango thaniel no simia tai kisi bi logo bujana kathar bo bini bo phik pharijak khunu pharijak bonbo kangbo treatment ong nai roi bin bo sak sawi future brightness manati bono chuban nang friends tini ba son jotono hambai